gennaio 1997 a bianca s'allunga la sera dentro la siepe le lame delle ombre chiocciolano le erbe passo senza te se tu ci sei a pari stanca inciampi nelle parole che caldo nel corridoio ti accompagna la fretta ma l'arrivo non è imminente la sera ha spento il canto del giorno che si è fatta luce